Moya uphela. Baba ngusomandla. Tate ungudimo. uJehova Udalile wenze ilanga nenyanga. ngikholile ukukhwela Iqanyisi linaledi umahluleli umohluledi osemhlabeni owumoya futhi phezulu kamfana. hodimo ha mosima nona Amandla ophewa matla mfile mona mawakhulule ha mopholose ukuze igama lakho hore lebitso la hao lazeke libonakaliswe. le bonahale Namhlanje kajeno uyathola empopini themone mamofile makakhuluke ha pholose somandla ngiyabonga. hodimo ke a leboha Uyaqala uyamsebenza. wasimola wa mosebetsi Sebenza moya. sebetsa mona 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 sebetsa mona Enyaweni. Mauto Nangu moya uphila. kiona moya uphela Nangu moya uphila. kiona moya uphela Yonke imimoya yokunyama, yohle moya emetso imimoya edukisayo, moya ena emetso emotshwarellang uyayinyala phe kwakhe. ke a bua modimo ha yona Uyabonga Jehova. Jehova ke a leboha Izwi lakho lentswe la hao alibuyi ha le laphansi. moyeni morao Izwi lakho lentswe la hao liyaphila. la phela Awuwaqamba ha amanga. o bue maaka Izwi lakho lentswe la hao lokuphila. ke o phela Namhlanje ngiyaqala ukusebenza. kajeno ke simolla Ngiyaqala mosebetsi ukusebenza. se simolla mosebetsi Uyaphuza? bona bojwala na Oh, asaphuza. ha sana Oh. Bema. Usathanda